Ale shiur ga pan leu hen na, masa erev tov. Shiur ding u hi Jonathan. Jonathan ben Sarah hintin, ama hi Lui Neshama lha 6 sanga ding hintin. Aban le, tuni, i seinom pen u chu, ana, eina molin, eina dalha u na. I naopau, i chapau, Gary, Gideon Hanghal, Ben Yitzchak, amaho, ama hi Lui Neshama ding hintin, ana pan leu hen. Mihem in hahsa isah u chu ipi ham tia ahile, thil kiti hi ahung kilom lou val phat le, mihem mit vet dinga na, ahung kilom lou val phat le hin, Pathen chunga, Pathen thilbol chunga i thudohna hung kinei ji ta chu. Ipi hung sei ji uvam tia ahile, ipi jeh a chu Pathen in itobang hi abol ahi dem. Ipi dia Pathen in hitobang a hi ka chunga alhunsah ham ti hi mihem hon i doh jiu hi chu. Tu chunga bang chu tong Gary ho bang chu mipha hi chu na. Aphat apha sei ngai chapang tah hi nalai. Ahekha jouse angaina lou ki um lou chu. Ale, i vet ahile chun hibanga mipha chacha ho iti dan a Pathen in ahinkho asuhchompi ahi dem na. Ti ho hi i gel a le Pathen chunga hi question doh thei, kidong dong jing thei ahin. Ahivanga hiche i doh ji pau hi, i het ding u chu ipi ham tile Pathen in thil mihem chunga abol jouse hi apha dinga abol ahi e ti pa chu emunah dettah a nei phot angai in. Tale thilbol jouse, Pathen thilbol jouse hi mihem in i het jou jai u ahipon. Tekahna a, gancha in gasei leu hen, gancha lah a ching pen chu jong hi chu na. Ale jong chu la hi tiuvin, jong chu maths hil ding hita leu hen. Jong chu maths hil ding hita leu hen, plus minus ho chu ahet thei mai thei chu. Kum 10, 20 vel hil leu hen na. Ahet thei mai thei chu. Ahivanga chu square root square, divide, multiply ti ho chu ahet thei mong mong talou chu jong in jong. Aching pen, gancha lah a ching pen ahi jing vanga, lhuh hat pen, lhuh hoi pen ahi jing vanga chu mihem toh kilou pen na. Ahi jing vanga chu maths ho jong chu ahahsa lang hil ding hita leu hen, geometry ti ho vel na, triangle ti ho, ipi ipi ho hil ding hita leu hen, ahet phah, alhuhna bat phah talou ding chu. Ale, ipi jeh a bat phah lou ham tile, ajeh chu ama hiche dinga chu kisem hilou chu. Hiche ho he dinga chu kisem hilou ahi jeh a chu, ahet thei lou ahi e ti chu. Tobanga chu Pathen in eiho eisem u jong hi, ihet theina ding u chan um a, hiche kalval chu, hiche dinga chu eikisem ahilou jeh a chu, kihe thei talou ahi e ti chu. Chuteng khat gasei leu hen, chapang khat hi, yeshiva chapang khat hi na, nikhat hi bus a kaltou ta chu. Bus a kaltou in ahile, driver pa koma gading hita chu. Gading intin driver pa chun lungkham, aga houpi got le la, chapang ahi jeh a chu, ga ki-oi jep kit lou. Ale khat chapang pa chu, adin sot thim driver, eiho langa driver pa koma, driver pa ga kihoupi phal lou chu, bus hi ho khu. Ka disturb phal lou chu, ka suhbui phal lou chu. Ale chapang pa chun, driver pa chu, aho, driver pa koma chu, aga din din jing jeh a chu, driver pa dinga chu nop talou na. Hichea chu driver pa chun ahin houpi hita chu. Ai boi boi pu, ipi nadei ham lai nahung ding ding jing ati ta chu. Ipi ham nadei, hoiya nasim, hoiya school kai nahi ham tile, Talmud Torah kakai e ti chu. Ale ipi kan kithopi thei ding ham atin tin le, chapang pa chun, hinge, kadei khat aume, ipi ham nadei tia doh jeh a chun na driver pa chun, ipi ham nadei tile, chapang pa chun, kadei khat aume ti. Ipi ham nadei tile, accident bol in, ati chu. Na bus to chu accident bol in, ati. Bus driver pa, ipi sei a kinei nahi ham? Ngol thim nahi ham, ati chu. Hilou, accident asei sei jing uva, news ho vel accident, accident, tuni accident aume na. Mi jat jat kitat kha uvin atiuvin. Accident chu kajah jah jing jeh a chu, het nom aume, khatvei ga bol in ati chu. Ipi tabang ham kahet nom e ati chu. A chu, bus driver pa chun, accident bol thei pong kate, bol pong kate ta chu, pang hita chu. A chu khat pa chu kap, chapang pa chu kap hita chu, tura chu kap a. Lungset tah in accident bol in kahet nom vale, ipi tabang ham kamu nom vale, ta chu kap jeng hita chu, chapang pa chu. Ahivang chu driver pa chun, abol nom mong mong lou na. Ale chapang pa gel dinga chu, ipi ati ahile, hiche bus driver pa in accident abol nom lou ahi ding o, ti mai thei chu na. Hia chu kap hi chu. Ale, hiche chapang pa chu, eiho tabang kihi chu, eiho jong thil kiti itu kha lou mana chu, I het kha lou mana chu thil a um lou hilou chu na. Accident chu ei ja ding dan a chu, chapang pa ja dan a chu thil hoi tah hile kilom hi chu. A ja ja ei nge a chu. A meaning chu het lou chu, ipi tabang ham chu het lou jeh a chu. Vet thanop um asa, mo thanop jeh a chu, a mo vet nom ing na. A chu hoi kha ding ham tia a gel hi chu ama chu, ama lunggel a chu a gel hi chu. Eiva tahbeh accident chu i het soh kei diu ve, thil nom hilou, thil hoi hilou chu, na le chu a het phat le chun, a deilou ding dan pa chu a het ding ahin la. Tabang a chapang pa chun, eiho kihi ta le, i lung u kham mei thei na, i lung u hang mei thei chu. A le hitia chu, mihem tahsa phe le vo nei khat lunggel bon chu, i hetpi thei lou ahile chun, Pathen lei le van sempa, van sempa na, mi jouse sempa, thilbol pa chu i hetthem thei lou ding chu hetsa ahi e ti chu. Eiho bou kihi lou chu, Pathen thilbol hethei lou hi. Eiho milham ho bou kihi lou in, Moshe Rabbeinu jeng in jong ana hetthem lou ahi e ti chu. Sinai lhang a aga kal tou a chu, Pathen koma ataona thupi pen chu ipi ham tile, Pathen na lampi nei musah in ati chu. Nei hil in ati. Ipi tia ahile, mi chonpha tah khat chu, achunga gentheina, hahsatna na, lhung lhung jing a, mi chonse tah khat chu, eiho pao, eiho khang pao a sei ding hile, jeep le car in ahoi tah tah kilamdoh ham ati chu, ka hetthem thei poi ti chu. Na, hoi tah a chonpha ho, Torah asim ho, Bible jil ho, agen agen thei, avai avaicha, in jong kilam jou lou na, man chu. In langa pastor ho chu, chu min koi lou deu hen. Eiho langa i ve leu hen. Torah asim ho chu, mi chang lha nei ding kisang, anei jou lou jong um chu, mi kidim hi chu. Mi chonpha tah um chu. Ale langkhat langa mi chonse tah tah ho, adei dei Sabbath jong nit lou, adei dei adu du ne ho vang i vet kit a le chun, jeep le car a nom tah a lhai u na. In le lou lan hoi tah a kinei kit u ti chu. Hiche ka hetthem poi tia Moshe Rabbeinu jeng in jong Pathen koma ana doh hi chu, ahetthem lou chu khovel chi dan. Hiche jeh a chun Pathen koma chun atao a, nei hil in tia ana sei chu. A chu Pathen jong ahin donbut a, achom lang ahin donbut, ipi asei em tia ahile, mi chonpha hi a genthei a chu, apa mi chonse tina ahi e ti chu. Hethem va? Apenna pa chu mi chonse tina ahi e ti chu. Achonse jeh a chu apa phatlouna pa chu aman tikkun abolpeh na. Ama chu chonpha ahi jeh a chu apa phatlouna chu tikkun bol thei dinga aum jeh a chu ama chunga chu hahsatna kikoi ahi e ti chu. Ale mi chonse pa chu ipi dinga nopsa ham tia ahile, apa chu mi chonpha ana hi e ti. Apa gou aneh ahi bou ve ti chu. Apa chonphatna gou na. Aneh ahi bou ve, ama gou aneh ding umlou ahi jeh a chu, apa gou aneh ahi bou ve ti chu. Ale, Moshe Rabbeinu chu jou jou a chu, Moshe Rabbeinu chu Pathen in thil kidang tah khat ahin vetsah ta chu, mol chunga hi film avetsah ta chu, thusim khat avetsah na. Atah tah tabanga, amaho chu 3D avet chu. Hiche mol a chun, amol, Sinai lhang a mol a chun, tuikhuh khat hi hung kisem e ti chu, tui samphut khat hi ahung kisem e ti chu. Ale mi khat jong hi lal tah in ahung suh in, hiche tui samphut a chun tui ahung don tai ti chu. Ahung don in ahile, asum bag chu, atui adangchah val jeh a chu asum bag chu aga koi lhah ta ti ana. Eiho khanga tua purse neocha cha hoilou chu min akipuh tho, aki-o tho na in lang tabanga. A chu nohphah asah mei thei chu, aga koi lhah ta ti a, tui chu adon hi chu. Adon, adon vat chai jou a hi kiche ta, purse manghil ta chu. Tuikhuh koma chu, asum bag chu adalhah kha ta chu. Ama jou a chu mi khat hung kit a, ama chu gim mama, dangchah mama na. Tui ahung don ahile, khatpa sum bag chu amu tai ti chu. Amu in akilah in ache tai ti. Athumna pa hung kit a, ama chun tui adon a, adon chai chai a chun, lai chun akijam, akichol den tai ti chu. Chomkhat ga akichol den ta ti na. Ale, mi thum hiu chu. Anina pa chun sum bag kilah a jamang ta chu. Ale, akhoilou pa chu anei mu ta chu. Ale, a first a hung masa pa chu, sum bag kidalhah pa chu, asum bag mansa ahin het pa chu, hung kile kit ta chu. Hung kile kit ahile, laiya ahung tu chu koi ham tile, athumna pa chu hita chu na. Aman ahet lou chu. Athumna pa chu ahung tu in, cha chu aman jong, ka sum bag la. Tia amo ngoh ing ta chu, ka sum bag nalah e, tia angoh pa kha pan. Ka he kha poi na sum bag chu ken hoiya ipi ti ka het ding ham, kei laiya dangchah a tui don a hung kahi, ka kichol ahi e ti chu. Achu khat pa akilep ahisah a, alunghan man a chu athat tai ti chu. Athumna pa chu. Ei pao a sei ti le, jong thuh ding ngau in athuh ti tai. Na. Hichu eiho pao hichu, hichu pia thil ahi ding dan a kikoi na. Jong thuh ding ngau in thuh kiti. Ale Moshe Rabbeinu chu lungkham ta chu, iti dan a chi mona neilou khat, thina napeh ham Pathen ati ta chu. Na, amo pa chu, anina pa chu mo hi chu la, iti dan a mona neilou, athumna pa chu thi thei ham, tin adong tai ti chu Pathen chu, Moshe Rabbeinun. Adoh phat a chu Pathen ipi asei ham tia ahile, nahet ding chu ipi ham tia ahile, a first na pa chu, apa teu khang a pat a ahin sut ta chu Pathen na. A first na pa chun, sum bek dalha pa chu, apa chun, anina pa sum chu ana gu ahi e ti chu. Apa chu na, apa teu chu sum ana kigutu ahi ve ti chu. Tua achapa hung a, apa sum gu chu ahung le lah ahi bou ve ti chu. Gucha ahi poi ti. Ale ipi dinga athumna pa chu thi ham ati ahile, ajeh chu hiche pa chun, ama pa, apa chun na, athumna pa pa chun, akhatna pa pa chu atha ahi e ti chu. Ana tha jeh a chu achapa tua abol hi phulahna ahin ati chu. Phu ahung lah ahi ati chu. Achu Moshe Rabbeinu ahethem pan e ti chu. Kihet man, kihet lou chu, mihem kihet lou chu. Ahivanga khang ana chesa pa chu na, ana um ahi jeh a chu, ahet ta chu ahin hilthem pan ahi e ti chu. Ha? Nang na tuan se dan masang la thu dan ai ke pu pa khang amo chonset chonphat ja thil vai to ti van sai to. Ala ka ha kha sai dan a hoi kia. Lo tang lo thil hoi Pathen. Ti chu in sei diu chu la jo le, kol tang. In sei diu chu la chu tua chu thil chi dan pa chu, akilamdang dan pa chu in explain te diu chu tua na. Tua thusim khat ga sei kit le hen. Meithai khat hi aum e ti chu. Meithai khat hi aum in, ajipa hi kum 2 masang a ana thi na. Cha ijat ham khat hi ana dalha e chu. Cha sagi hi ana dalha e ti chu. Ajipa chu kum chapang cha thi ahi e ti chu. Ale ajinu chun puthem thei mong mong louvin kap kap jing ahi tai ti chu. Akap kap jing tai ti. Ale Sabbath ni khat hi, nilhah khat hi, Friday nilhah khat hi, ana kap kap phat a chu achate chun kikhom a hung kile u na. Akikhom a hung kile uva achate chun, "Henu, ipi dinga na kap kap ham, tuni Sabbath ni hi nahet lou ham, kipa ding ahi na. Ka oilou ahi tuni hi, kipa ngai hi Sabbath jan a," ati chu. Ale anu chun, "Enu, boi, tuni akap lou thei kahi poi, napa thi kum 2 ahi tai," ti chu tuni hi. Achu kap lou thei lou kahi pon, kapuhnat val jeh a kakap ahi ati chu. Ale achate hon chun, "Tuni chu kahethem e na, akum 2 ahi jeh in nakap tai hinge. Ale ipi dinga nidang a chu nakap kap jing ham," ati ta chu. "Kap ta hih in, nakap kap jing ahile chun Pathen thilbol chunga lung-oi lou nabah ding ahi e," ati chu. Achu anu chu hung, ipi ti sei dia, ahin pu jang khai in, chun Sabbath chu kipah tah in ahung mang tauve chu. Achu ana neh chai u na, ahidong dong kikhop chai uva, ana neh chai uva chu hung imut tau chu. A imut phat uva hi, ajinu hi amang ahin nei ta chu. Hiche meithai nu chun, mang ahin nei tai ti chu. Amang a hin, mi jouse hi alhai tauve ti chu. Amang a hi, lhai soso jong amang chun, mi jouse alhai phat a chu amang chun, alhai ho nung chu adal ta chu. Adal le hin, kho khat hi aga lhut tauve ti. Hiche kho sunga chun, hon thupi tah khat hi ana um e ti chu. Vah jing jing khat na. Ana um in ahile hiche hon lah chun, tehsepu khat, ahoi ahoi khat, tehsepu, khamul kang thit thet, tin van kang in ana kivan khat hi aga mu tai ti. Meithai nu chun na. Pa chun, hiche tehsepu chu ahung phei in, "Boinu, najipa namu nom am?" tin ahung sei ti chu. Achu meithai nu chun, "Hinge kamu nom e," ti ta chu. Achu pa apui phei tai ti chu. Apui phei na hile, hon lai dunga chun, fencing khat hi ana um e ti chu. Fencing ti chu, in langa fencing ho na, cement a hilou. In langa bong ho fencing kibolpi ho. Tabanga sana a kijem ahi e ti chu fencing chu. Sana a kijem in hiche asunga chun, Torah asim uve ti chu. Torah asim uvin hiche laiya ahilpa chu chapang khangdong tah khat hin Torah ana hil e ti chu. Achu tehsepu chun, "Boinu, nakhongai in, hilaiya shiur hung kichai phat leu na. Shiur hung kichai phat leu hin, najipa toh nakimuto dingin, jong khat ga ngah tah in kichai diu ahitai," tia hi aseipeh ta chu. Ahile hita chu shiur hung kichai ta. Hung kichai phat a hi, Rav pau chu, anumeinu lang chu ahin nai tultul hita chu, shiur kichai a chu na. Ahin nai tultul in ahile, khat nung chun gal a pat a chu hechen lou koi hi helou na. Ahung nai tultul phat a hi, ajipa hi chu ahin hetai chu. "Avraham," atile. "Avraham," tile, "Hinge kahi e," ti phat chu khat nung thibuh ta chu. Amang ahi vang a chu na. Thibuh e ti. Achu ajipa chun nathu khat ahin la in, ana asah in le hung hing kit tai chu. Achu, ajinu chu, kal le mao puma chu, Iti dan a hibanga chapang a chu nei dalha am ati ta chu. Na, ipi dinga banga chu chapang a chu nei dalha mong mong ham, nachate hijat chu kei iti kasin jou mong ding ham ati ahi. Ahi khat tai di chu. Abana chu ipi ti tam ti ahile, ajipa jong chun, kei hi hiche khovel a na umna, na chennau, Holom Haze na, tu khovel a na umnau a chun, khatvei kana hung kha ahitai ti chu, khatvei kana che kha ahitai ti chu. Tua kahung chu ani vei channa ahitai ti. Ani vei channa hin cha katikun kabol ding chu kakichai phat a chu kakile kit ahi bou ve ti chu. Acha jinun jong, ei poi, ipi jeh a chu khatvei, nivei na hung ngai ham ati a doh phat a chu ipi ti tam tile, pasal pa jong chun, ajipa jong chun, kei hi kachenna a chun Gentile kho ahin ati chu. Gentile kho ahin, ale Gentile kho lah a chun Jews themkhat hi kana um ve ti chu. Kana um ve le Gentile te chun Jews mite chu ana that gam uvin, kei bouseh chu eina hing hoi uve ti. Eina hing hoi uvin ahile, chua chun nupi khat in eikivah e ti chu. Eikivah in achai chaina a chun, rap lentah kahung hitai ti chu. Rap lentah kahung hitan ahile, kasei khel sili kha. Ama chu hilou, ama joh hilou. Ama hi, akhang masa a chu, Torah ana sim, Torah thim mi ana hi ti chu ama hi. Torah thim mi ana hin, Torah ana sim sim, ana sim sim, jinei ding jong ana gel kha talou na. Jinei lou a chu, ita chu, Talmid Chacham hita chu ama chu, rap lentah ana hi. A chu, ji ana neilou jeh a chu, ji neilou phat hita chu. Ale ama hi chunglang a lhun a hi, amun ding jong gonsa ahitai ti chu. Ama hi rap hi ding, student hijat anei ding tiu hi gonsa ahitai ti chu. Ahivangin hiche apanmun chu eipe thei pouve ti. Ipi jeh ham tia ahile ji kana neilou, sun le pah kana neilou jeh a chun eiphal tapouve ti chu. Hiche jeh a chu, chu kahung bol thah kit ngai in, chu kahung peng kit, kahung peng kun kit in, ji kahung nei in, cha kahung nei in, chua bou chu katikun kachai phat a chu, kache na hile tuin, hilai a kalhun na ding mun chu kalhung thei tai, ati chu. Acha het ding chu, nahet ding chu ipi ham tia ahile ta jinu ahoupi na. Hiche nangho khovel khu mihem hung kisol a, gotna hung kisan dinga hung kisol ji bouve ti chu. Gotna hung kisan dinga. Na, langa achan theina ding uva chu, langa chu gotna hung neh jiji u ngai chu. Langa chan ding pa kipeh theina dinga chu na. Tabang chu hin kei katikun kachai tan, tua hi kakile kit ahitai ti chu. Ale aumdan chu, ama thi masanga chu, achapa khat hi, kum 3 mi chapang khat hi, ana thi dan hi chu, ama teni cha chu na. Acha anu chun, ei poi nang chu, kahethem tai, hinge, question khat gadoh be leng ati ta chu jinu chun. Ale, hibanga tun kavet la Torah, hibanga na sai jingin na, nahetna chu la san tup mama jingin, ale, eini ikichen lai chun la, imacha jong nahepon, na tong tong in Torah nasim khapoi ti chu. Iti dan ham ati le jipan, kei jong kakihet poi kahin a chun na, kakihet poi, kahung peng kon kakihet pon, kathi thi a chun, kalhu a hin Torah jouse, khatvei lut na hung lut e ti chu, kana simdoh, khang masa kana simdoh ho jouse chu, khatvei lut na hung lut e na bona kahet kit e ti chu. Acha jinu aphatai, utile, tun, question ani na gadong leng ati ta chu, jinu chun. Ei poi, ichapau kum 3 bep chu ipi tia le, Gentile jukham khat in, hitobanga chu, huisi ta chu atha ham. Hin sei in ati ta chu. Na, Gentile jukham khat in atha chu, achapau chu. Acha, ajipa chun, hiche nu chu, ajinu chu apui phei in, Gan Eden lai, Gan katin, hiche hun laidung sunga chun, apui lut tai ti chu. Apui le khatuna, kigopna, moulopna khat ana um e ti chu. Ale chapang neocha khat hi, ahung vantil lhaving nei khat in na. Ahung kumsuh in, mounu le moupa ding chu, lallukhuh ahin choipeh e ti chu. Ale, avet le anu chun, hichu achapa, athipa chu ahi, ahin hetai ti chu. Achapa chun, gangtah chun achapa koma chun adong tai ti. Boipu ipi tia le hibanga chu, khangdong chapang kum 3 bep a chu nathi mong mong ham. Tia adoh ta chu. Adoh phat a chu ahile anu, achapa chu ipi asei em tile. Ei poi henu, kei hi, na ijo a kasei got pa chu hiche joh hi chu. Kei hi tua nangho khovel a hi ani vei kahung nai tai ti chu kei jong hi na. Ani vei kahung nai tan. Khatvei kahung na a chun. Khatvei kahung na a chu ipi ti ham tia ahile. Khatvei kahung na a chu ipi ti ham tia ahile, ka umnau kho chu Gentile te kho ahi in na. Jews ho chu kana tam pouvin Gentile ten eithat gam tauve ti chu. Eithat gam tauvin ahile, kei bouseh chu eihing hoi tauve ti. Eihing hoi uvin. Achun, kei hin Gentile te na, Gentile numei khat eina kisin e ti chu. Eina kisin e, achai chai na in Torah ahe mi tah kahung hitai ti chu. Kum 3 eina sin e ti chu. Kum 3 hi ama noi kana chep e ti chu. Chinu nu, chi Gentile nu noi tui chu. Kum 3 kana chep e ti chu. Achapa chun. Kum 3 kana chep in ahile. Aban aman hoi deuh a eisinsah a na. Achu khonunga kahina pa kahung kihet kit a Jews. Kahung ki convert kit a tua rap len tah a chu kana thi ahi e ti chu. Ale kakile kit dinga chun. Rap len tah kahi jing vanga chu Gentile noi tui kum 3 kana chep kha jeh a chun eisol eilutsah lum tapouve ti chu. Hiche jeh a chu kum 3 pa chu kahung suhdih got ahi e ti chu. Suhdih dinga chu eisol u ahi ti na. Achu kahung a nang koma nang noi tui na. Kum 3 kahung chep a tua kathi kati kun kichai ta ban kathi ahi ti chu. Navang apha e ti, anu chu asei ta chu. Kei tikkun bol thei dinga na um chu navang apha e ti ana. Asei ta chu. Ale anu chu lung-oi thei lou chu. Henge. Hibanga chu na tikkun kum 3 sung ka noi tui chep dinga thi nahi ta jongle ka ang ka pom pet beh chun thi tang o na. Noi tui ga thal in lang, ga thal pumin chun thi le chun pu thim thei, gel thim thei chu. Ale jukham khat, Gentile jukham khat nahung tha mong mong chu iti dan ham ka he thim poi ti chu. Achu chapa jong chu pi siam tia hile, ei poi he nu hiti he ti chu. Hiche pet lai tah chun, na, athi masanga chu, hiche pet lai tah chun, Am Israel te hi achung uva hin thutanna nasatah ana um e ti chu. Abon uva suhmang ding hin ana um e ti chu. Suhmang ding hin, suhchimit ding hin ana um tauvin. Hichea chun, asuhchimit sanga chun, kei lhagao joh hi alah uva hile na. Alah uva hile chun, hiche asuhchimit ding dan pa, Pathen asuhchimit ding pa chu a cancel thei ahi jeh a chu, kei lhagao joh chu alah ahi ti chu. Sailung chang khat a vacha ni akap ahi ti Pathen in na. Ti chu ipi ham tile, kei ka tikkun kichai jong hi ngal ta. Chuchu chungchon a chu ka chung uva, Am Israel te chunga gotna lhung ding pa jong chu abon a ngaidam tha ngal ngal na. Ta chu tikkun ni abol ahi e Pathen in ti chu thil ni sailung chang khat a vacha ni kikap na. Ahi e ti. Achu ajipan jong asei a ta chu ipi siam tel. Namu ta am. Thil kiti hi answer aumlou aumpoi ti chu. Asei question jouse hi na. Answer um mo a ihet thim thei nailou thu u bouvin ati chu. Nanga kona kangeh nom khat chu ipi ham tile, ana kap kap tahih in ati chu. Ajinu koma chu. Ana kap kap tahih in keiho lai nom kasa uve na. Nom kasa mama jing uve, ana kap kap tahih in tia hi. Ajinu koma chun asei tauve ti chu. Na ka laisi, na ka laisi a chu keiho dinga punatna ahi e ti chu, kathoh jou pouve ti, na ka phat lou chun. Masechet Gemara in asei dan chu ipi siam tile, Masechet Berachot a asei dan chu, mithi ho khun, leiset a thil um, leiset a thil um jal a hin na, punishment akisan thei uve ti chu. Ti chu, leiset a thil hung jal a hin na, amaho chunga thil kibol jal a khu, chunglanga khu punishment tia, anatna pa chu a feel thei u ahi ti chu. Lhagao in. Tekah na tua isei tabang a chu, aji teu, anu teu, apa teu, aka ka jal uva chu, hiche pa chu, amaho dinga chu, kigotna cheh cheh chu. Anat dan chu itin am tile, hiupina ikisun tabang ahi e ti chu, amaho na thuh pau khu. Hiupina ga kisun, kidot. Bol thei talou na. Achu, iha ka laisi a chu, ita hiupina isut sut ing tabang u ahi ti chu. Hiche chu eihon ihet lou chu. Eva Abraham Avinu in ana het chu. Ana het a, ajinu Sarah thi a chu, aha ka poi kiti chu na. Chai Sarah khu, Vayivke kiti a, Vayivka kiti a. Lai khun kaf khu, neo in kijih ve ta. Neocha khat kijih ve ta. Bereshit a khun Chai Sarah khu ve leu chun. Ipi jeh a chu khu neo a kijih am ti ahile, aka jing vang a chun, aha ka poi tina ahi e ti chu. Na, aha ka, ha ka lou ding, iha ka uva le, athi te, alhagao ding uva chu, gotna ahi e ti chu. Chu chu, aloupi dan chu na. Ale, hiche ka hung lut, ka point hung lut umna chu ipi ham, chan chu ipi dan kahin sei ham ti ahile, ka point hung lut umna chu ipi ham ti ahile. Shomer Emunim kiti lekhabu a Rav Aaron Rata in ajih na. Zohar HaKadosh in apohdoh in tin, thil gimnei tah asei chu. Gentile khat in hi, Jews khat hi, asuhgenthei ati chu. Asuhgenthei, ajep ham ahilou le, asum aguh peh, asuhgenthei, asuhlhaset, asuhka ahile, Pathen jong akap ji ati chu. Jews pa alainat, alainatpi jeh chun, Pathen jong akap ji ati. Akap jin, hiche Jews pa a dinga chun, achonsetna jouse, asop thengpi jing ji ati chu. Alungset val behseh in, achonsetna jouse, abon a anuimangpi jing tai ti chu Pathen in. A chu Johan hung sei be na chu, a su nat, lainat bou chu ti talou a, a lainat bou, a lainat a mihem pa, Jews mi khat, Gentile khat in a su lainat pi kha jeh a bon chu Pathen in angaidam na, angaidam, achonset angaidam jou ahile chun, seilou a mang chu ipi ham ti ahile, Gentile khat in Jews khat henna sasa tha, atup mong mong a tha kiti chu, sang ahitai ti chu. Rabbi Akiva te dinmun a ding ahi ti. Rabbi Akiva chu, Chachamim te jouse na, Tzadikim ho jouse, nitang lai khang a, tulai khang hilou, nitang lai khang a ho chun, athi ding teng leu hin, thi ding dan a kithum ji uve ti chu. Rabbi Akiva ho, koi ho, amaho khang a thi ho jouse chun, akithum ngen u hi chu, ipi ti kithum ham ti ahile, Gentile te khut in nei thisah in ati chu. Gentile te nei thasah in atiu chu mo. Kidusa sem, chi pa, Zohar HaKadosh a kisei pa chu ahet jeh uva chu. Chonset jouse kingaidam ding, van gam a jong adinmun sang pen a um ding nalai chu. A chu Rabbi Akiva na, Gemara khang lai a chu atamjo, Rome te, kihepoi Greeks te khang a ho chu. Bom a kidusa sem in athiu chu. Ale Beit Yosef hi jong hin, chu chu, amaho style chu a copy got ta chu Beit Yosef, het uva, Beit Yosef koi ham. Shulchan Aruch, Maran Shulchan Aruch jih pa na, Rav Yosef Karo. Ama jong chu, Pathen koma atao e ti chu. Pathen kei jong kapu kapa te bangin, Gentile khut in nei thisah in atin atao tai ti chu. Atao in ahile, Pathen in ataona asanpeh tapoi ti chu. Ja. Rav Maran Shulchan Aruch jong Pathen koma atao a, Gentile te khut in nei thisah in atia atao hi chu. Atao vang a chu Pathen in ataona asanpeh poi ti chu. Sanpeh lou ta chu ama changa thi na. Damlou, kihepoi ti thiam kihepoi. Ha? Asanpeh lou ama chu lekha jih ahi jeh a chu. Na lekha jih pa chu kidusa sem rinpi na bol ta na. Double double ana kipe thei lou ding e ti mai thei na. Double double ana kipe thei lou ding e ti mai thei. A chu ama chu thi ragil a thi a, alekha joh pa hi, alekha tu nia koi jong le ama lekha sim lou na. Alekha hung kun na ama hi la. I halakha sim jouse u, Israel pumpi a, Jews pumpi, ti lou te Israel pumpi lou, Jews pumpi ama halakha a kun a ngin hi la. Akijih la. Ashkenazi hin lang, Sephardi hin lang na, Taiman hin lang, koi hi jong le chun, Maran Shulchan Aruch halakha a kun a ngin hi chu, bon a hung kipat na ama hi chu. Ama jing jong chu Pathen koma Gentile khut in nei thisah in atia, taodoh lou, atahna kisapeh lou hi chu. Ahung te le eiho tuni nikho Bnei Menashe te sunga hi Gentile te khut a kithi hi chu. Inaopa Gary chu, Gideon chu. Hiti le chun ama chu Zohar in sei, kei sei hilou na, Zohar in sei a. Ipi ti ding ham ti ahile, ama tabang, amaho tabang ho hi, atup mong mong ho ta chu, tua tekahna, tup mong mong le, akikhehna chu, mihem khat, Gentile khat in atup mong mong le, gari kiphut kha jeh a, hetlou a, kiphut kha jeh a thi chu kibang kit lou e, ati chu. Khat chu hetlou a kithat kha hin tin na. Hichu kisim lou e, ati chu. Accident mei mei ta chu. Ahivang Gentile khat in atup mong mong a tha ahile chun chu Rabbi Akiva te touna komna a chu lhung ahi e ti chu direct a. Achonset a peh peh la kisumang na. Kidusa sem cheh cheh hijongle. Kidusa sem a level level a um chu. Ta meithal kap, ta mo brush a kha ho chu kisim diam kahepoi na. Mo brush le la kap kha. Na chu kisim tho mai thei na. Mai thei na. A chu tabang dinmun ho chu a level sang pen ahi ta kidusa sem a ding a. A chu Pathen in ipi abol jeh ham tia ahile, ama kidusa sem a thi ding ho mong mong hin sangkhol khat hi akisem e ti chu. Akisem in sangkhol chu, sangkhol chunga chun ama min a thi ho le athat ho min chu ajih ji e ti chu. Athipa, athatpa, tia hi ajih ji e ti chu. A Gentile pa min chu ajih ji e ti. A Gentile pa jong chu gotna mun ni kipe ding ahi ti chu. Mo thu te chu. Gentile pa jong chu. Ama dinga chu nop umlou dan chu. Gotna level ni a khat ne ding pa chu ni ne ta chu. Leiset a gotna chang, leiset a gotna chang ding. Meidil a chang ding, meidil jong chu level jat khat chu abon a pal li ta chu abon a. Chana chu gimnei ahi ti chu. Ahivanga chu Gentile pa dinga chu gimnei na. Eiho a dinga chu tabang chanvo nei thei kiti chu, Pathen a dinga thi thei na. Thi vang phat, thi hoi pen pen ta chu. Rap te in athum uva, athum doh jou lou. Laiya Zohar in, Shomer Emunim asei be na, ipi sei be ham tia ahile. Kum 100 hing in natin, na. Hoitah a nakikhop ding, Torah jong hahsa ma nasim ding ati chu. Kikhop jong fail lou ding, mitzvah jouse jong abon a najui ding ati. Ahivanga, hilaiya, Gentile khat in athapa level nalhun jou nailou ding. Nasat na chu. Na thima. Kum 100 nahin ding, Torah le mitzvah jouse abon a nabol ding. Bol jong le chun, hilaiya Gentile khat in athapa dinmun naphah jou nailou ahi ati. Hilai kona mu te, la Shulchan Aruch jih pa chu tzadik lou mei jen di ong. Na. Tzadik lou mei jen di sa ong, halakha jouse ama kon a ajil thei uva le chun mi vantil toh kihou thei chu ama lekha hi vantil nahil chu le. Vantil toh magid kiti na. Vantil khat hung jia lekha hung hil ji chu ama. Ale hitabanga vantil toh kihou thei khat ban chun, hiche chanvo chu nei jou lou chu, eihon tabang chanvo nei thei u chu, ka tahsan seh a na. Baruch Hashem tia Pathen vahchoi ding joh chu. Hiche pa chu, in sei na lou, in sei uva le chun, question hung peng thei chu, ale in langa Meitei ten ei thao khu la lou. Na, Kiddush Hashem ni kisim de. Juda te tha kha le kisim. Giur bol nai lou. Giur kibol nai lou. Giur bol nai lou bol le Juda ni ta chu na. Ni, na giur lou ti Juda. Na chu ga gel thei chu. Ga gel thei chu ipi ham ti le. Last pen pe ke chong lou. Ga gel thei chu, ga gel thei chu ipi ham ti le. Gentile khat in atha thei kiti chu Gentile chu Meitei chu Gentile mo ita ti tau te na. Gentile hi diam kihe lou chu chong chu, ipi jeh ham ti le amaho chu Shevet Ephraim kahi ve kiti kit nalai chu. Ephraim chilhah kahi ve kiti u chu Gentile te khun. Themkhat, Judaism ho khun na. Asei kha u chu. Gentile, Meitei Judaism te khun. Shevet Ephraim kahi ve. Keiho hin, gammang na sao, gammang na so. Kailam, kailam sei. Kailam sei. Hela kailam, ken kailam a kona kaja lou pi a, Meitei te mama kha. Moreh ho kha. Asei kaja kha. Meitei Judaism. Kahepoi. So, ithina pau, Gentile ho in eitha uva le chu ithina pau chu. Chun chu Kiddush Hashem. Ei kitup a, ei kithat ahi jeh a chu. Hiche pa chu, athipa a dinga chu Pathen in ama dinga thilpha, thil len abolpeh ahi e. Doni ti a bol ko la. Koi ham Doni? Doni ho ke. Doni, i. Meitei. Meitei ko. Ho ke ma ka. Ma chu convert, convert hi ana. Ho ke ma ni ka. Convert na chi ta chu na ma. Convert na chi be hi. Le, kahepoi na, chu chu. I. Kisim diam, kisim lou diam, kahe lou chu. Taise ho chu Shomer Emunim lekhabu na. Sha'ar Ma'amar Hashgachat Pratit kiti a chu um chu chulai chu. Ot Yud a chun ave nom hon ana vet vai le. Perek Yud na. Shomer Emunim Perek Yud na chu kisei chu. Lou a lou pi chu chu e. Gentile khat in ei tha kha, ei jong Gentile khut a thi nom jing talou. Tabang chu le. Ei chu, ei phatna chonsetna kisop thei ni le la kinep um thim be talou ana. Chu last upai a. Chu last upai a. Na, tua chu isei bang uva chu, tua ijo a story sei tabang chu le. Story sei tabang chu le. Ve to. Gentile khut a thi hi jong le na. Gentile khut a thi jong le. Tehse upa hi le. Na, nan chu kahe thim thei chu. Gentile khut a thi le chun a price chu sang tai le chapang kum 24 bep hi nalai chu. Gentile khut a thi hi jong le chun. Lainat um thotho nalai chu na. Mai jo isei tabang uva chu. Pathen in thil abol teng le. Thil khat bou hi abol nom lou chu Pathen hin. Ahithei chan a hi thil athup thup dinga, pe akigom thei dinga hi thil abol ji hi chu. Akigom thei dinga na. Thil abol ji in, ahile tu chunga chu, ipi dinga kum 28, kum 24 chapang alah ham atia ahile Pathen in. Ahi chu isei bang uva Gentile khut a thi hi jong le, Am Israel te chonset jeh uva hiche chonset sop theina dinga chu alah abol kit mai thei na, vacha. Sailun changkhat a vachan ni kikap lha ho chu, meithei chu. Hiche concept pa hi isei phat le, khenkhat ni hethem pouvin Gentile te, Christian te ngaidan toh akilou e, iti meithei u chu na. Christian te ngaidan toh kilou e, iti meithei u chu. Ahivang, ihet ding u chu Christian ten eiho a kona ajil u hi chu. Ahivanga, ajil lhinglou. Ajil u hi, ahivang ajil lhinglou u chu. Ipi asei uvam tia le amahon chu, golhang pau na. Eiho a ding, eichonset nau seiu a dinga, sop theng ta, tua pat a, bul a pat a, deidei bol thei kit ta. Hung peng kit ding, eisop theng kit diu khoh lou. Eiho chu deidei bol bol ding thei khoh lou. Ahi chu amaho chepi hi chu. Alah pau chu ipi ham itile, chonsetna sop dam thei e ti chu alah u hi chu. Ahivang alah khel pau chu ipi ham tia ahile, mi khat eima thalhenga thi, ahung thi teng le khun, eiho hin, tunia kona khahlona nei ngai hi chu. Kei khel a thi ahin, tunia kona hi, kakisem phat angai tai ti pa hi, khahlo ngai hi chu. Khahlo ngai na, kisem phat ngai. Themkhat beh, changkhat beh hijongle, tekahna pao pha man lou mi kihi jongle, pao pha khat beh gaman got ding na, chu kisem phatna chi khat ta chu la. Achu level khat beh hi kalto got ngai ti chu mi khat ahung thi phat le hin. Thil khat beh hi, ahi machal got ngai ti chu. Aban imachal theina ding uva chu, tabanga hi, tzadikim ho hi, ahinkho u apedoh jiu ti. Kha tua Rav Yoram Abargel bang chu aseidan uva chu, ti sei uvam tile. Achangai jingkah seh a kihou ji tiu na, achaten na. Achangai kihou jin, ahile, idoh le la, ipi ti ham pa ta idoh le la, asei ji poi ti chu, achaten. Athi ding kona chun, asei e ti chu. Pa chun, asei e ti. Am Israel te chonset val behseh ji uva chun na. Vantil hi ahungin, nathi nom am, amaho khel, Am Israel te khel dinga nathi nom am, ahilou a nang nahin amaho katha ding ham tin ahung sei tai ti chu. Ahung sei phat a chun, ken jong, kei thi ing katin amaho chu hing hoi in katin, kei hinkho joh kapeh ding ahitai, tin achate alhah dinga chu, hiti chun alhah e ti chu achate chu. Mi amu thei, mi ahe thei um chu vantil toh kihou thei na. Mi chonset jeh a, chate, Am Israel te chonset jeh a, Pathen in tampi galah sanga chu, tekah a sel phalanga te di hile, mi 10,000 lah a chu, tzadik khat, mi chonpha khat chu, sel phalang lah a alep jou hi chu. Ahi, mi tzadik, mi chonpha pa chu athi a le chu, adang ho jouse chu kingaidam thei tina um thei chu. Tabang dinga chu Pathen thil abol ji hinte. Choi, polanga ive a le chun hethem ji lou diu hi ana. Ahivang hoi diu a sung langa lunggel pha ti dia, lunggel thu nei ngai hi chu thil kiti. Lunggel thu nei dingin. A chu Pathen thilbol thei dan pa hi het ngai. Hichan chu, Ilui Neshama tin sei leu hen na. Oh. Ama Ilui Neshama.